tanemmirt s tbaḥant-agi tameẓyant, ad nebdut tadwilt-nneɣ n wass-agi. Atta yid-neɣ Ilina Teɣzut-ik akka. Yelli-s n Smaɛil Teɣzut akka. Nerza-d ar tḥanut-agi-nsen ass-agi, imi sɛan aṭas n leḥwayeǧ n Leqbayel neɣ Imaziɣen yufraren, ayen ḥemmleɣ irkul, ayen tḥemmlem, ad t-naf ass-agi dagi. Ad tili yid-neɣ daɣen Wnisa. Azul fell-am a Wnisa. Azul, lɛeslama, mreḥba s yes-wen ɣer dagi ɣer ɣur-neɣ. Exactement, ɣer tḥanut n Teɣzut Ismaɛil. Mreḥba s wigi i ɣ-d-isellen akkagi, s wigi i ɣ-d-ittẓurun. Mreḥba akk kra win i ɣ-yessnen, kra win ur ɣ-yessinen ara. Tawwurt-nneɣ teldi daymen. Tawwurt n Smaɛil, taḥanut-is txeddem ɣef tlawin, ɣef tadlit n Leqbayel, ɣef wayen yeɛnan akk tamaziɣt-nneɣ s umata, akken ma tellam, azul fell-awen. Tanemmirt a tibaḥanin tcebḥemt s iselsa-agi n Leqbayel, aḥuddu aḥunnu. Qqimet-d yid-neɣ di leɛḍil ad d-teffeɣ tvidyut, ad tt-twalim, imi akken i wen-d-nniɣ, ayen akk tḥemmlem d wayen ḥemmleɣ nekkini d wayen ḥemmlen akk Imaziɣen, illa ass-agi di tḥanut-agi. Tanemmirt-nwen s umata. Azul, azul, lɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi. Am akken tuɣem tanumi yid-neɣ, nettawi-ken ɣer ccbaḥa neɣ tahuski n tmurt n Leqbayel, ama zik, ama tura. Ass-agi rziɣ-d ar tḥanut n Teɣzuti Smaɛil yellan di taddart Iwaqquren, imi ufiɣ akk deg-s ayen bɣiɣ d wayen tebɣam ula d kenwi, imi lebɣi-nneɣ d yiwen, d tamaziɣt d teqbaylit. Ufiɣ-d snat n tbaḥanin-agi ara yilin yid-neɣ alma tekfa tedwilt. Azul fell-akent. Azul, lɛeslama, mreḥba s yes-m. Tanemmirt, azul a tabaḥant, azul a Ilina. Tanemmirt. Tettwaliḍ-iyi di YouTube neɣ xaṭi? Yetteɛǧab-am wayen xeddmeɣ? Tanemmirt. Ayɣer i m-yetteɛǧab? D ayen nesɛa d ayla-nneɣ, sani tebɣam ad nruḥ, d taqbaylit, nettnadi fell-as, yak akka. Yerna ack-ikem ass-agi amzun d tislit, kif kif kemm d tpupilt-agi, neɣ tifeḍ cwiṭ. Anta i yifen tayeḍ? Wissen, nekk ɣur-i tifeḍ. Am d-mleɣ ayɣer? Kemmini telsiḍ taqbaylit, tettmeslayeḍ taqbaylit, nettat xaṭi. Yak. Ihi tifeḍ, yak. Ad d-nuɣal tura ar tbaḥant-agi tameqqrant, azul fell-am a Wnisa. Azul, lɛeslama, mreḥba s yes-m dagi ar ɣur-neɣ. Exactement, l'Étoile, neɣ taddart Iwaqquren, akken i s-qqaren akkenni. Taḥanut-agi akka i tettwaliḍ akkagi, taḥanut n Teɣzut Ismaɛil, i d-izgan taddart l'Étoile. Ayen twalaḍ akkagi irkelli, d les motifs berbères, d wayen i neḥwaǧ irkelli, ama d tura, ama ayen neḥwaǧ ad ten-yag kana, ama d tura, ama ar zdat. Mreḥba s yes-wen tikkelt nniḍen, tiwwura-nneɣ ldint, tiwwura-nneɣ ldint, ama fell-awen, ama f wiyaḍ, ama f wigad yesɛan, ama f wigad yesɛin ara. Mreḥba s yes-wen tikkelt nniḍen. Tanemmirt a Wnisa, d acu ara ɣ-d-tiniḍ ihi f ayagi nettwali akka, ijeqduren-agi nettwali akka zdat-m? Bon, ayen ara nebdu akkagi kan tura, c'est des motifs berbères akken ma llan irkul. Les services-agi kana, nessexdam-iten i lḥenni. Ma d lkuṭi-agi i tettwaliḍ akkagi lǧiha-agi, ayen yeɛnan ṭṭhara n warrac imecṭaḥ, ayen yeɛnan daɣen lferḥ irkelli ameqqran i ttraǧunt akk tyemmatin n warraw-nsent, ayen yeɛnan daya kana, ayen ttraǧunt tyemmatin asmi ara mɣurent yessi-tsent. Bien sûr, d acu i d-neqqar asmi ara mɣurent, asmi ara ruḥent yessi-tsent d tislatin, daymen uqbel ad truḥ s axxam-is, nettheggi-d lǧehaz-agi kana n tislit n Leqbayel, lǧehaz lḥenni, ayen yeɛnan irkelli, les motifs berbères llan akk deg-s, ama d wig kana, ama d timellalin, ama ayen yeɛnan akk leḥlawat. Bon, day kana en général nxeddem deg-s aman, neɣ nxeddem deg-s lḥaǧa yelhan, ḥaǧa gar tafar zdat, d wagi kana, bien sûr, nxeddem zdaxel-is lḥenni, wigi akk i tettwalim akkagi akk, les motifs berbères, ayen yeɛnan lḥenni n teslit n Leqbayel. Dagi njemɛ-d lferḥ ameqqran neɣ lferḥ amezwaru i tesɛu tayemmat, lferḥ amezwaru nenna-d ṭṭhara n mmi-s. Lferḥ wis sin d yelli-s asmi ara temɣur, asmi ara tuɣal d tislit. Nǧemɛ-d akk deg-s tajaddit-nneɣ, nǧemɛ-d akk deg-s ayen yeɛnan tamurt n Leqbayel, ayen i d-nufa zik, ayen i nettkemmil tura, ayen ara naf ar zdat deg lehna. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu, yeddukel lferḥ d tnaṣlit, d wagi d lferḥ s lekmal. Qqimet-d yid-neɣ ad twalim tiɣawsiwin nniḍen i sɛan di tḥanut-agi. Akken i wen-d-nniɣ, lḥut-d yid-neɣ, nwalit d acu i sɛan akk di tḥanut-agi. Amek ihi a Wnisa, d acu yakk i yellan? Bon, ad nebdu ass-a kana, akken twalaḍ akk kana, tigad la glacière, akken i s-neqqar nekkni, la glacière n tmurt n Leqbayel, anda i ǧmiɛen aman isemmaḍen, teẓram leɛwayed-nneɣ n zik nakina, ur ssawḍen ara bac ad nekseb akk afrijidir, neɣ ad nekseb akk ayen nesɛa. Voilà d acu i tessexdam tmeṭṭut n Leqbayel, neɣ Leqbayel akk en général, s tigi kana i ssismiḍen aman-nsen. Bon, après tagi kana, ssexdamen-tt pour le décor d wayen nniḍen. Ayen i nesɛa dagi kana, les motifs-agi kana berbères, ijmeɛ-iten-id irkul deg les services-agi kana i ssexdamen i lmakla. Akka twalam akka. Cukkeɣ wagi n Tunes neɣ ala Wnisa i tsemḥeḍ? Exactement. Ayen i d-nniɣ akka kana, d tidet iṣeḥḥan, d tidet yeṣfan. Les motifs-agi kana neɣ les services-agi kana, l'origine-nsen n Tunes. Bon, nekkni d acu nesɛa? Ayen twalaḍ akkagi deg lkoti-agi kan, d ayen yeɛnan akk tamurt n Leqbayel, akka twalaḍ ayen i nessexdam, ama i Remḍan, ama i leɛyudat, ama i les fêtes-nneɣ irkelli i nesɛa, ama d isem-is d yennayer-nneɣ. Wigi irkelli i tettwaliḍ akkagi, d ayen i nessexdam i lmakla-nneɣ, lmakla n Leqbayel, bien sûr, bla ma nettu seksu, d wayen i nessexdam irkelli n Leqbayel. Bon, ayen i nesɛa dagi kan, wigi juste c'est pour le décor. Wagi d la décoration kan? Voilà, wagi kan, exactement, la décoration. Twalaḍ les motifs berbères. Asmi ara nṭil akkagi les motifs-agi, chaque un motif deg-s yesɛa l'histoire-ines. L'histoire, mi ara d-iniɣ, d ayen i tɛac tmeṭṭut n Leqbayel, d ayen i tesɛedda deg lḥayat-is. Mi ara d-iniɣ d ayen i tesɛedda, aṭas i tesɛedda, ur d-iwiḍ ara bac ad tili d tameṭṭut n Leqbayel ikemlen, almi d-tɛedda ɣef aṭas deg aɣerbaz n ddunit. Am yeɛfu Rebbi. Tɛac deg udrar, tɛac deg lḥif, tɛac deg lmizirya. Mi ɣas akken i mazal teṭṭef tajaddit-nni-ines. Akk les motifs-agi kan, jemɛ-iten-id akk tmeṭṭut n Leqbayel. Swa deg leḥwayeǧ-agi kan i tessexdam i le décor, swa ayen i tesɛa di la robe kabyle-ines. Akka i tettwalim akka les motifs-agi, chaque motif ihḍer-d ɣef tmeṭṭut n Leqbayel. D ayen i tesɛedda deg lḥif-is, d ayen i tesɛedda deg lḥayat-is, d ayen i tesɛedda u mazal tesɛedda. Mi ɣas akken mazal toujours d tameṭṭut n Leqbayel taḥurrit. Teṭṭef di tnaṣlit-nni-ines, teṭṭef ula deg ijeqduren-agi, tesseqdac-iten ar ass-agi. Justement, d ayen i tettwaliḍ akkagi akk zdat-agi kan. Ad nkemmel ar leḥwayeǧ-agi kan. Wagi d ayen yeɛnan nnwal, d ayen yeɛnan Ssewwayen deg-sen. Ssewwayen deg-sen. Ma ṭṭileḍ akkagi, d'ailleurs sɛan même tibuxin sufella-nsen. Wagi ça se voit belli zik tameṭṭut n Leqbayel, mačči d lgaz i tessexdam neɣ d ayen nniḍen, tessaɣ times, s yis-sen akk i tettnawal. Atan d'ailleurs qqiment-d kan akka les traces-nni, ban belli tenḥaf, mi mazal-itt toujours d tameṭṭut taḥurrit. Tanemmirt. Ickiten ijeqduren-agi. Nettwali dagi daɣen les porte-bijoux, neɣ anda srusun akka ddheb d lfeṭṭa, ureɣ d weẓref, ddheb s tmaziɣt d ureɣ, lfeṭṭa d uẓref. Dagi srusunt tlawin ayen ɣlayen akk fell-asent. Voilà, mi ara d-nṭil ar leḥwayeǧ-agi, d ayen i tesrusuy akk les bijoux-ines. Tameṭṭut n Leqbayel en général tettḥibbi lfeṭṭa. D ayen nettwali ama di tmeɣriwin, ama deg leɛwayed, ama deg lɛidat, ama d ayen nniḍen. Toujours tettḥibbi ad tejmeɛ lfeṭṭa-ines, ad tejmeɛ ayen tesɛa. Même si tura llant tigad i mazal ttḥibbint lfeṭṭa, ttḥibbint ddheb, mais la majorité n tmeṭṭut n Leqbayel, lfeṭṭa d uẓref. Akkagi, les motifs berbères i tettlusu. Yernu-yas-d ccbaḥa i tmeṭṭut taqbaylit. Ah oui, bien sûr. Déjà, tameṭṭut n Leqbayel, Allah ibarek, tesɛa ṣṣura, tesɛa ṣṣifa, tesɛa les bijoux-agi, tesɛa ṣṣifa, tesɛa kullec. Dɣa ma terna dduzan-agi, swaswa kan. Swaswa kan, d ayen tejmeɛ akk deg-s tajaddit-nneɣ. Akka d-twalim, ihi nniɣ-d mazal-aɣ di tḥanut n Smaɛil Teɣzuti. Yesɛa yakk, nniɣ-d, ijeqduren-agi yakk d wallalen-agi tesseqdac tmeṭṭut taqbaylit, ayen tetteḥwiǧi di tkuzint-is. Bon, wigi kan déjà nexdem-iten-id deg le début mi nebda dagi ar ɣur-m. Nenna-d wigi d ayen i tessexdam tmeṭṭut n Leqbayel ass n tmeɣra-ines neɣ ass n lḥenni n teslit n Leqbayel. Wigi dagi tesqedceḍ dinna. Exactement. D ayen i d-tufiḍ akkagi dagi, i d-tufiḍ dagi, mi t-id-neddem tikkelt tamezwarut, tejmeɛ akk deg-s tajaddit, tejmeɛ deg-s lferḥ n tmeṭṭut n Leqbayel, ama di ṭṭhara n mmi-s, ama di tmeɣra n yelli-s, neɣ ayen umi neqqar nekkni lḥenni n teslit. Tanemmirt, tigad akk i d-yesteqsayen ɣef dduzan i sseqdacent i nnwal tlawin-nni n lḥerma i d-ttawiɣ yid-i. Ata ufiɣ-d dagi tibijitin, ufiɣ-d tiqeslatin neɣ ticcuyin i ssexdamen neɣ i ssewwayent deg usečči neɣ di tenwalt di tkuzint-nsent. Ad uɣaleɣ alma d dagi daɣen. Wigi deg srusun akka zzit daɣen, ay ack-iten, a Wnisa. Voilà, ayen i nesrusuy akk zzit akk di tmurt n Leqbayel d wigi i nessexdam. Tigi, akka twalaḍ akka, nessexdam-itent en général le flan, neɣ ayen i tettnawal akk deg-s tmeṭṭut n Leqbayel, atan kulci. S tjuɣlin yak. Tjuɣlin-ines. Deg usɣar. D ayen yeɛnan irkelli tajaddit-nneɣ. Wagi nessexdam deg-s les épices, neɣ ayen nessexdam leḥwal n tmeṭṭut akk Leqbayel. Atan akka tettwalim akkagi, toujours les motifs berbères llant deg-sent. Dagi daɣen, a Wnisa, ttwaliɣ atan service-agi n lqahwa neɣ n uyefki daɣen, ay ack-iten. Voilà. Wigi kan yakk service n waman. Wigi n tlemmast service n lqahwa. Daɣen kif kif wigi hna service n waman. Chaque yiwen s la couleur-ines, chaque yiwen s lḥaḍara-ines, chaque yiwen s les motifs-ines. Mkul wa iṭerǧem deg-s tajaddit n tmurt n Leqbayel. Akka d tidet ay yecbeḥ ad d-tesserseḍ lqahwa deg wigi, ad tḥusseḍ iman-im d tagellidt Tinhinan neɣ Dihiya neɣ Wali mala, ɣas nutenti ruḥent, mi mazal ismawen-nsent dagi ar ɣur-neɣ, ɣas lejdud-nneɣ mmuten, mi mazal tajaddit tetteddu deg idammen-nneɣ, tetteddu deg-neɣ, anda i nruḥ, tamurt n Leqbayel, newwi-tt yid-neɣ, ama dagi, ama anda nniḍen. Tanemmirt, ddut-d yid-neɣ daɣen ad twalim leḥcawec yellan di tḥanut-agi. Yak akka, Ilina? Akka? Ini-d akka. Tanemmirt. Iyyat ihi ad teddum ad d-ndewret di tḥanut-agi. Amek i awen-isa, d acu yakk i yellan dagi? Bon, ad nebdu dagi kana, akka i twaliḍ wagi lefrik. Wagi qrib d Remḍan yerna. Wagi d cica. Wagi bɣiɣ ad iniɣ, kɛad qrib Remḍan deg lehna, mazal-aɣ ya Rebbi 15 n yum lɛali. Ncallah ad ikcem fell-aneɣ d aseɛdi, ncallah ad ikcem s wayen yelhan. Ncallah ad nili deg ṭṭaɛat Ṛṛeḥman. Llant tigad i yessexdamen lefrik, llant tigad i yessexdamen lmermez, llan wigad i yettḥibbin yessexdam d cica. Bon, wagi ayen yeɛnan Remḍan neɣ ayen yeɛnan lmakla n Leqbayel irkelli. Ad nuɣal ɣer lǧiha-yagi kana, tagi d zerriɛa. Zerriɛa-yagi akk i nessexdam, ama tin ẓrudya, ama tin lebṣel, ama tin lkrafeṣ. Bien sûr, tagi tin i nessexdam mliḥ mliḥ di tfellaḥt n Leqbayel. Mi ara d-iniɣ tafellaḥt n Leqbayel, xaṭer teɛna kulci dagi ar ɣur-neɣ. Mi ara d-nfak si zerriɛa-yagi, ad nali d asawen-agi. Nesɛa ḥebb lɛaziz akked cufan akked ful ṣuya d lḥelba. Ay wagi ayen yeɛnan taqcict neɣ tameṭṭut yettnadin ad tesɛu tazmert. Tin ixuṣṣen di tezmert-is neɣ tin ixuṣṣen deg ṣṣeḥḥa-ines, ttḥibbint leḥwayeǧ-agi kana, sexdament-tent mliḥ mliḥ. Ma ara nṭil dagi lḥelba, lḥelba swa i ṣṣeḥḥa, swa i lxelɛa n lɛebd. Ttwaliɣ daɣen, semḥ-iyi, Wnisa, Laban Ddakar-agi d tisfettay da. Wagi kan sexdament, bon, wigad en général, amek ad qqaren wigad n zik. Yesɛa mliḥ lfayda, idmaren. Voilà, wigad yesɛan problème tusut, neɣ idmaren, neɣ l'allergie, neɣ ayen nniḍen, sexdamen wagi mliḥ mliḥ. Ad nuɣal ar zariɛat lkettan. Sexdamen-tt i l'esthétique, ay yessurfeḍ acebbub irkelli. Am yeɛfu Rebbi. Xaṭer tura lɛibad ɛyan deg ddwawi, ɛyan deg wayen yeɛnan irkelli. Uɣalen-d akk ar wigi. Tuɣalen ṭṭebb nnabawi, neɣ amek i s-neqqar nekkni, isem-is, ddwawi n Leqbayel neɣ n zik. Bien sûr, d wigi i yettali mliḥ mliḥ, même si ur nfiɛen ara, ur ttḍurrun ara. Ttḍurrun ara, d tidet akka. Cukkeɣ aṭas i d-yettrazun ad awin akk leḥcawec-agi akkit. Voilà, tura nniɣ-am-d, en général, lɛibad uɣalen-d akk ayen yeɛnan leḥcawec-agi kana, puisque ɛyan deg ddwawi, ɛyan deg ṭṭebba, ɛyan deg wayen nniḍen. Aṭas i yellan dagi. Ma nṭi lḥaǧa n marimiya, neɣ lberdaquc, d ayen i tessexdam tmeṭṭut n Leqbayel en général, deg lehlak-is, deg ayen umi nsemma les hormones, neɣ ayen umi nsemma lehlak n daxel n tmeṭṭut. Ma ara nṭil dagi kana asana n Mikiya. Tagi sexdamen-tt lɛebd yesɛan la constipation. Au lieu ad yettruḥu ɣer ṭṭebba neɣ ad yettruḥu ayen nniḍen, il suffit kan ad isew tagi kana am la tisane, ad tt-isew ṣṣbeḥ neɣ ad tt-isew mi yekker ad yeṭṭes, bac akken ad yedigéri, en même temps ad yeḥlu deg lehlak-is. Suref-iyi kan, bɣiɣ kan daɣen ad d-smektiɣ widak i ɣ-d-yettmuqulen, les tisanes-agi irkelli ur lhint ara ad rekment, yelha ad tesrekmeḍ aman, umbeɛd ad ten-tegreḍ deg-sent ad qqimen. Ma ulac, tettawi-d aṭṭanat nniḍen, ad ibɛed Rebbi fell-aneɣ irkelli. Ttwaliɣ daɣen dagi zɛiṭra. Voilà, tagi ayen yeɛnan zɛiṭra, ayen i nessexdam irkelli deg lmakla-nneɣ. Tettibnin-d lɛali-tt. Mliḥ, mliḥ. Rrend, rrend daɣen. Dagi ayen yeɛnan tifelfilin akk Leqbayel. Ticelbuɛin. Voilà, nekkni nettḥibbi ayen yeɛnan, Wagi dɣa di tbijit n Leqbayel, swaswa kan. Swaswa, d aya akk nettḥibbi ad nexdem dagi. Tidet. Bon, ayen yeɛnan dagi fiǧel, lɛerɛar akked rrayḥan, d taykan imnils-agi. Imnils yelha mliḥ mliḥ i lɛebd yesɛan l'anémie, neɣ lɛebd i ixuṣṣen deg idammen-is. Sent am la tisane, akka i d-nniɣ akka la tisane ur ilaq ara ad yerkem mliḥ mliḥ leḥwayeǧ-agi kana, ilaq lɛebd ad sent-iruḥ kan akken iwata lḥal bac ad sɛun lmanfaɛa akteṛ min lmaḍerra. Tidet, akka ad srekmen aman, umbeɛd ad tt-gren deg-s, ad tt-swen s lfayda n myal yiwen. Bon, wi kana ayen yeɛnan ccbaḥa n tmeṭṭut n Leqbayel. Tura ma d-iniɣ ccbaḥa, déjà tameṭṭut n Leqbayel aṣlan tecbeḥ mliḥ mliḥ. Ama s ṣṣifa-ines, ama s lqedd-is, ama s ṣṣura-ines, ama s lecɣal-is. Wigi ternu-t kan juste bac ad tdikuri kan iman-is zdat tiyaḍ, bac ad d-ternu deg ccbaḥa-ines. Surtout, surtout ayen isbaẓin leḥwayeǧ-agi, neɣ ayen umi neɛna les plantes médicinales, d wigi i tettḥibbi mliḥ mliḥ tmeṭṭut n Leqbayel. Bla ma nettu taẓult, si zik i tt-id-nufa di tjaddit-nneɣ, mazal-itt ar tura tessexdam-itt tmeṭṭut n Leqbayel. Ih, agusim cukkeɣ ulac. Taẓult d ugusim, yella ula d agusim, steɛṛfeɣ, atan. Ayen akk ara teḥwiǧ tmeṭṭut taqbaylit, nufa-d dagi taẓult d ugusim, nniɣ-awen taḥanut-agi, ayen akk yebɣa uqbayli neɣ taqbaylit, tamaziɣt, tmaziɣt, yella dagi. Ad nuɣal ɣer wigi, a Wnisa, qrib d Remḍan, tameḍluḥt, aɣrum n temtunt, atan ay ack-iten. Voilà, wayi kana d ayen i tessexdam tmeṭṭut n Leqbayel, mti ara tesseww tiɣrifin. Bien sûr, qrib d Remḍan, lɛebd ad iprofiti les 15 jours i ɣ-d-iqqimen akkagi di teɣrifin. Mbeɛd mi yekcem Remḍan deg lehna, ad yuɣal ar tmeḍluḥt. Wigi kana kul akk yessexdam-iten i tmeḍluḥt neɣ nwal n Leqbayel. Bla wagi n weksum, yak. Voilà, sin kana yessexdam-iten i weksum. Ugaden i ifelfel. I ifelfel, tameṭṭut tḥemmel ad tezzu ifelfel, au lieu ad teqlu neɣ ayen nniḍen, tessexdam toujours leḥwayeǧ kana i yellan, aw i yelhan i la santé-ines uqbel kullec. Bon, ayen i d-nenna akken tura, Remḍan deg lehna qrib ad d-yekcem fell-aneɣ, ncallah ad yekcem s wayen yelhan, s lɛezza d lḥerma, deg ṭṭaɛa n lwaldin, ṭṭaɛa n Rebbi subḥanu. Wigi irkul d leḥwal i nessexdam deg lmakla-nneɣ n Leqbayel, ama di lfrik i wen-d-nniɣ akken seglin, ama deg lmermez, wigi irkulli d leḥwal n Leqbayel i yelhan i la santé-ines, i yelhan i lmakla-ines, i d-irennun lbenna, i d-irennun lmaḥibba n tkuzint, surtout, surtout i tmeṭṭut n tura. Puisque l'internet texdem ccɣel-is, walakin ayen yeɛnan akk Leqbayel mazal toujours ar ɣur-neɣ, d tajaddit-nneɣ, mazal ar tura neggardi-t, mazal ar tura nettazzal ad nissin ayen yeɛnan Leqbayel en général. Takuzint taqbaylit d lɛali-tt, dɣa ma nenna-yas ciṭuḥ n ureqqeɛ-agi ad d-teffeɣ swaswa kan. Qrib ad d-naweḍ ihi ɣer taggara n tedwilt-nneɣ n wass-agi, ɣas akken ur bɣiɣ ara ad tekfu, imi ayen akk ḥemmleɣ ass-agi ufiɣ-t-id dagi, maca am yal tazwara tesɛa taggara. Amek ihi, a Wnisa, i wen-d-tusa tekti i wakken ad tezzenzem ijeqduren-agi n ideqqi, imi ulac aṭas akka di taddart-agi Iwaquren? Yerbeḥ, tura ad d-rreɣ awal ɣef wayen i d-testeqsaḍ akka kana. Ayen i twalaḍ, taḥanut-agi, nekkni d imezwura dagi deg taddart-nneɣ. Laxaṭer nekkni tameṭṭut-nneɣ en général tettḥibbi ad teqqim di taddart-is, ad tnadi ayen yellan di taddart-is. Tura iḥettem-itt lḥal teffeɣ anda nniḍen bac ad tnadi irkelli leḥwal-agi, neɣ ad tnadi les motifs-agi, neɣ les services-agi nessexdam akkagi. Iba npunsi ɣef yiwet lḥaǧa, au lieu tameṭṭut ad tḥewwes anda nniḍen, newwi-yas kulci ar taddart-is. Ayen twalaḍ akka, ayen ur nesɛi wara irkelli, ur nesɛi wara yagi, atan nexdem-it-id dagi ar ɣur-neɣ. Ayen i tebɣa, neɣ ayen i txuṣṣ, aql-aɣ dagi toujours ar ɣur-s. Tawwurt n tḥanut-nneɣ teldi i nutni, i wiyaḍ, i wigad nessen, i wigad ur nessin ara. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-am. Ilina tabaḥant, amek, d acu ara d-tiniḍ deg taggara? Isem-is ccix-nwen? Yessetma. Isem-is uɣerbaz i teqqareḍ? Ad tselmeḍ akk ɣef widak yellan di Taɣzut Iqasi. I widak i ɣ-d-ittwalin akka di rebɛa n tɣemmar n ddunit, ad tselmeḍ fell-asen? Ini-asen azul d aḥmayan. Tanemmirt a tabaḥant. Wnisa, awal n taggara. Acu m-d-iniɣ, ɛṭikum ṣṣeḥḥa, sseɣzef leɛmer-nwen mliḥ mliḥ, imi ttrazzum akkagi fell-aneɣ, imi mazal-iken teṭṭfem di tjaddit, mazal tettnadim ɣef tjaddit mliḥ mliḥ. Ɣas akkagi llan wigad i yebɣan ad ttun, neɣ ttun-tt, mačči bɣan ad ttun, dayen, ccɣel-iten ddunit deg wayen nniḍen. Kunni, lḥemdullah, mazal-iken aql-iken ad tḥeyyum d leḥwayeǧ-agi, s useqsi-agi-nwen, s unadi-agi-nwen. Bon, nekkni ayen umi nezmer di tjaddit ad t-id-nerr, même si mačči d ayen ara d-nerr, mais quand même aql-aɣ tura neḥyu-tt-id, akken qqaren akken, s lqaɛ-is, neḥyu-tt-id akken iwata lḥal. Ncallah, tameṭṭut n Leqbayel daymen nettat ara irefden ṛṛaya, ara irefden ayen yelhan, nettat ara yilin daymen d tamezwarut, ama s lecɣal-is, ama s ṣṣifa-s, ama s lefɛayel-is, ama s ttrebga-ines, axaṭer ttrebga n lwaldin d lejdud-nneɣ mazal-itt ar tura. Mreḥba s yes-wen deg Remḍan-agi kana, tawwurt-nneɣ teldi mliḥ mliḥ. Win i wen-yeɛǧeb, melmi i wen-yeɛǧeb neɣ melmi tebɣam ad d-tasem, mreḥba s yes-wen ar tḥanut n Taɣzut Ismaɛil, dagi di taddart n Liṭwan. Lɛeslama-nwen, u akken qqaren timlilit yid-wen d lɛali-tt, tiɣimit yid-wen d lɛali-tt, mais lweqt d ayen i ɣ-yessuɛden. Mreḥba s yes-wen tikkelt nniḍen. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-akent. Kunwi ɣ-d-yettwalin di rebɛa n tɣemmar n ddunit, gemmaḍ akkin, gemmaḍ akka. Nessaram teɛǧeb-awen tedwilt n wass-agi. Ma yella teɛǧeb-awen, ur ttɣellut ara, tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzrem-tt i wakken ad twalin wiyaḍ. Tanemmirt-nwen s umata.